আমার জীবনে বিশ্বাস থাকাইছে বংশর সংরা থপক মা আমার জীবনে বিশ্বাস থাকাইছে বংশর সংরা থপক মাসে ওয়াক বসানা দেয়া ওয়াইথাম চুপগলা পুন বসাখা দাখা বংশরক বাহাই তংবাই आंखा खलायो जतन काहाम तंबायो हनै हाइनो हाइ पयत खलाइरनि साकाओ यासि सुरजाव खाहिनके नबनि नावै सापुलिस हाजाक ककनो हलंगो बासाजाक कक कुबैबाय सानानि मा फाइफिका श्री श्री महाराज दे ना शान्ति काली दे आं साइमाइया बनि मुं तामो ब स्कुलनि न काताल फियक थानि आ ककनो सावो आं सिया आपुग्रामो ब एज ए गेस्ट दे ना साकसे स्कुलनि मालिक बजे वाक पुन हनै बरकनो सेलेंमा सिंसा वार्ड इउज खालायखिया आरो फायनाय बंशरक तामो सिरिंनाय एबा बोसारकनो तामो फोरोंनाय साइबान्या आबते हुइजा करिखिया मा फानो काहाम फोरोंनानि ककनो सावो पुन वाक हनै बरकनो नुखे जेसेकबानो सिरिंदि हापनो तंग्रुकनाय बररकनो हामजाकनानि गुबुन धर्मनो बरम बिनानि मा नांनाय मा सिरिंनाय बरकनो हामजागै माइनाखे बरकसे अंलाक आबनो अंनाय सिं अमहाइके तेबो उकलोगो सगैनाय अमहाइरि कासाक चुमै नासलिर मुंनि ककनो सामानि स्लाय रि कुरि बिग्रा सिरिं सिरिं तंमासे आबनि स्लाय हामकुगो आं अ बरनो तुइ खाबो हामिया अंगिया किसापनो जबो जलिया साइथांदि आंबो साइथांनाय आं बनो नाकारि रेखा नाकारि थांनाय फिया कुबुयो तंगुइ कक फिरकनाय जत धर्मनो बरम रिउइ केबनो फानो यासि सुइयावै कुबुइनो साइथांनाय ताबुक फाइदि वाकपुननि ककनो तुइ ब तामो साका नाइलेनो वाक बसाना देया वाइथाम चुपगला पुन बसाखा दाखा हादाखा हाया हंगा बाहाय नंले हिंदु तो देया वाइथाम चुप जामो बे दरमा बगै थांबा हा फेबुं बुफांनो वाइथाम देया चुपगनि थाइजु बुफां खाखा हाया हंगा गाय नंले हिंदु मुनिसु नंले ज्ञान गोनां बाहाय देया वाइथाम चुपग जामो बे दरमा कमाय मा बाबु कमाय थांबा मोर आबनो বিশ্বাস दाखाय आबनो जीवने বিশ্বাস दाखाय बंशर नरक खानाया अंगलाकना जे नखा साका नाहारै खुक्तुइ सारनाय आ खुक्तुइ बनि साकाव न क्लायो हिनै ठीक अमाहाय नंखा अ बरक बायबो वाक तुइ तुकुखे पुनदे अंगनाय हिनके पुन अंगलाकबो तुइ तुकुया सिनि साकां ब साबो वाक तुइ तुकुया खु पुन बो अंगयाखु आबनि साकां न आबो वाक हिनके वाक साबो आं साया अ बाबासे सावो साकनि खुक्तुइ सागनो ताबुक फाइदि वाक तुइ तुकुखे पुन अंगया हिन्दु तुइ तुकुखे ख्रिस्टान अंगै थांगिया आबो 100% कुबुइ आबो वाइथाम फानो तुकुदि 100 बार फानो तुकुदि ब पुन अंगै थांगिया फिया अ वाकनि बुखानो ऑपरेशन खायै पुननि बुखा स्लाइ रिखेले ब वाक फानो बुखाखे पुन टंनाय ब मुस्लिम फानो अंगै मानो फियाबा बनि बुखा स्लाइजाक अंगै ब बुखा बिसिङके ख्रिस्टानो पयत खालायनाय ख्रिस्टान अंगै टंनाय आबनि बागै ख्रिस्टियान आबो कुनु धर्मया बुखा स्लाइजाकनानि ककसे समसोंनि खाखि फिलै ख्रिस्ट कुबुइ काइतरो फाइमानि ककसे तुइ तुकुमाबाय स्लाइजागै थांगिया फिया जिसुनो पयत खालायमाबायसे बुखा स्लाइजागै थाङो अनखायुं हायुंनो स्नामनाय सुब्रायं जिसु मुंसा धर्मनि ककनो साया बाइबेलो मुंसा धर्मनि ककनो साया धर्म हिनखे बरकनिसे काइतनि अंगला खामुन बुखा स्लाइजागै कुबुइनि उकलगो थांमानिनो बुइतामहिन आबया एन्टियोकसे पुइला जिसुनि उकलगो हिमनाय रखनो ख्रिस्टान हिनो आबो हिमनाय रखबो ख्रिस्टानिया रखसे हिनो आरनि सिमिसे ख्रिस्टान हिनै सिनिजागो आरनि सिमिसे जिसुनि उकलगो थांनाय रखनो ख्रिस्टान हिनि सिनिजागो एलेम्बागो सिजाक दङ सामुं बिजाब बेरेम सिसा बुतां 25 तै 26 आफ्रु बारनाबा सलनो रुतुंना हनै तारसो थांका ब बनो नुखे एन्टियोको तुबुखा नखा बिसि क्रांसाखे खरनि रक मथाबाय थानसाके तङै बरक गोबां मानो फोरोंखा अ एन्टियोकोनो पयत ख्लायनि रक पुइला ख्रिस्टान हिनजाग्राओ खाजनि ताखुक ते बुहुकसं फाइदिके खरकसा बरक बाहायके धर्म स्लाइया एबाखे बनि मोखां बस्लाइया बुसाक बस्लाइया बुखा बाहायके स्लाइजागै थां आबनो नाइलेयानो एलेम्बागनि जन बिजाबो बेरेम टांथामनि बुतां टांसानि सिमि बुतां 26 जरा खुक टांखे साइमाननाय निकुदिम हिनै खरकसा केरं राखकनाय धर्म ख्लायनाय बखरक खरकसा जिसुनि थानिओ थाङै सिङैमानि काइतनि हाओ हाबैना हिनखे तामो ख्लायना नांनो जिसु बनो हाय हिनि साका आं ननो सयनो कुबुइ ककसाओ आसाय फियाके केबो काइतनि हा नुगुइ मान्या बेलायखेनो स्राय स्राय
सिं कताल के आसाई फिरा नांगनाय आसाया हंके के फानो काइतनि हाओ एबा सुकना हाओ थांगि मान्या निकुदिम हाय हिनि सिंखा borok sakra bahike asai phiri manai ba bumani bohok bisingo happhiri tewaisa asai manya jisu hai hini saka angmono soino kubui kok sao tui bai phola bai asaya khe keo phano kaitini hao habui manya bahan buthini asainai borok bo bahan buthini pholani asainai borok bo kaitini borok asai phira nangnai hinui ang nono sama bai tawana jagdi nokbar bini musung tui sibo borok bini sari simi khanao pia biang ni phai biang thang abonorok sawi manya pholani asaini rok bo abahaino bongsorok asai katal ongnani hinmani abo mungsa dormo slainani kokno saya maphano poknani kokno saya sakni culture no dofano poknani kokno saya abongkha sumsuni khaki phili jisuno poito khlainani kokno samani se jisuno poito khlaima bisingti se sini sumjok nakar jago apurno aborok sumjok nakar mung manjak borok katal ongo hinmase abo kaitini kok khanaoi sumjok ganang hini saimanmani tei sumsokni nakar sanai kaitoni aroni nakar mung marmani se kaitor apurno boni pholani bisingti khoroksano bukha katal rimani se abo bebak sini pholano mothangnani bagui kaitoni khairokma se aboni bagino elambago sao tamni hinba kaitor sungsano asik hamjakmani bagui bini songdari sajlano rohorkha bini a sajlano poito khlainai borok bo komoriawi mathangjak khlaimanna tuikhe kaitor bono rohorkha kaitor o sungsano hamjago aboni kokmang nongkha kaitor borokno hamjago kaitor tamni borokno hamjak male o nokhayong hayong joto borokni bagi snamase bororokno kaitor snamani se aboni bagi kaitor singno hamjago kaitor singno tamni bagi hamjana nangkha male sing tinio kaitini kok khanayawi kaitini kok no norui kaitini kok no monyawi sing saksakni musungtui saksakni snamjak kaitor snamui sing lama koroi himi tongmani sing sumsogo kuthui tongmani sumsogo sing himi tongmani kaitor bai salmang sing asumsoni bagui salchat thuinyani tongmani thuimani yagulo sing kaitini buskango busni bagui ma basanani tongmani tei aboni yagulo mol burum horni liko khiklai jagnani tongmani kaitor singno hamjago tamni hinba bonaya kebo phano a gunduk honi liko klaithung mol burumburni bagui aroni yakni kifilito bunani bagui aroni yakni muthangna bagui kaitor o sungsana asike hamjakha bo suknaha yakarei borogongui o sungsaro nini aniongui ma phaikya nini ani joto sumsokno boni bangorao rujui kalbari krusoma thipekya tei phobjaka saltamni salo thangai basakha bono je poito khlainai boni jotto pap jisu christian thuini jare khoma ongnai nakarmung mannai ke akokno poito khlaimani bisingtei khoroksa borok mathangjagui mannai hinai kathar elambago belai kheno srai ke sao oro sao komoriaoi mathangjak phlai manna tuikhe kaitor bono rohor kahini sao khajani bongsorok kaitor norokno komori thangtung abonaiya aboni bagui sini pholano mothangni bagui bo kalbari kruso thikya bono je poito khlainai bo thipano thangnai sini phola haino hai mol burum sukna hawo tonginai phiaba jisuno poito khlaiya hinke sing kaituni abisaro basanai te horo haino hai khiklai rijaknai tolao okokno sao kaitor bini sajlano sungsarno majra berna hunoi sungsaro rohoida tamake sungsarba bobai mathangjak situng hini je rohoro honi sa belai keno srai jisu christo o sungsaro phaimani kebono dos benani bagui kebono sakagui tlangi thangman bagui kebono buthana bagui phaiya hini sao jisu christo o sungsaro phaimani kaisono uddesho borrok mathangjak thung borrok tamni hinba borrok sumsugo klai thui tongbaikha tamni hinba borrok sumsuni bagui sumsuni beton thui tai hini sao a thui mani yaglo sing kaituni boskango busni bagi ma basanai bisaro paithagong ka sino horni liko khiklai rijaknai arni yakni phiokjak mani nongkha mothangjak mani a mothangnani bagui se jisu christo o samsaro phayo hini sao tolawo obai hini sao sajlano poito khlainai borok bo majra berjakliya poito khlaiya hinke a borok majra berjagi tongkha tamni hinke bo kaituni songdrai sajlano poito khlailia belai khano kirima singsase singjuri jisuno poito khlaia hinke sing majra berjagi tongnai sini papni khoma onglak
sini papni khomang ya hangka ke sing o sungsano yakar mani yagulo sini phola bujo basanai te horo khiklai rijaknai bisikse kirima singsangno mothangnai sa phaibo mothangnai sano sini yani bagi hinke tabuk jisuno poito khlaima bisingtei kaitor sini sumsokno rawi khibikha tei bukha katal rikha kolosai berem tangni mutang sisa Kristo Jisu bai thancha ongma tei norok sakur rajakha borok khlaimani a sakur ramaya tamokhe Kristo sakbai thang sakur rajakba bisingtei se norok sakur rajago abo ongkha osumsok gnang bwsakni yakni phiok jakse belai kono srai srai Jisu Kristo nini ani yongui sakno rakha hni sao maneno Jisu Kristo nini ani yongui sakno bolidan dikha bo sprak jakha kasa ongkha thui phaikya bahan saklai jakha bahan phatiri jagai bujakha tamni hinba bo sakur rajakha nini ani yongui nai tabu sing Jisu Kristo no poito khlaima bisingtei bobai thanchauma bisingtei singbo ahaino a sini somsokni sakur a somsokno Jisu Kristo ni bisingtei ke Jisu Kristo ni jaroi sini a somsokni sakurno borrawi khibika hni sao kalvari kruso thuimani bisingtei omhaikeno sing sakur rajak eba operation khlaijak somsokno Jisu Kristo ni thuibai operation khlai khibiri jak borok katal ongo dormo slainani kogya a borok no tongnai phiaba bukha slaijaknani kok se sao kangnui korinni berem tangba butang sisni khoroksapono Kristo bai thancha ongkheno bo borok katal ongkha kasam thangai katal phai sok paikha belai kheno srai srai Jisu Kristo bai thamchongma bisingtei se sini papni khobango sini papni sakurno rawi khibijago ei sing borok katal ongo o borok katal abo dharmo katal ni kokya ebakhe alada mukhang slaijagi thangka o kogya bo bukha slaijagi khaki philka o kokse somsokni yakni khaki phili kaitun thani khoma sanmani te kaitun arni khoma manmani o kokse sing somsok gnang haipano Jisu Christian thuibai a somsono khoma khlaijak borokse aboni bagino abono asai katal ongjak borok hino dormo katal ni kokno samaya singte bonogo angno bukha katal bai wansungmung katal rinai angno ni bukha holong haino trangnai te norokno kok nanai bukha rinai ang ani pholano norni bisingo tonui ani raidarok te dagi marok tuike himrinai belai kono srai srai kaitor boni pholani bisingtike sini somsokno rasoi singno bukha katal diu hnisao je bukha kubi kaitono poito khlainai je bukha kaitini raidarok te dagi marokno tui himnai je bukha holong hai tongmani abo katal longoi wansumung katal phaimani tabuk a wansumung katal longkha asai katal longmani je asai katal longjak borok bosuknaha ni phasingose lamri uitongo boni naharmung suknaha simino ongnai khajani bongsorok tabuk bukha slaijagi paimai agulose a borok buini thanio sungsar tei suknahani buskango sakiri na bagui tuyo lobjangna nango abono baptismo hino abo tuyo waisa lobjagmani se barbar ya uaitham ya hinke tamni bagui tuyo lobjak sing abono kathar elambago seri nailayano kolosai berem tangni butang chini tamni hinba norok baptismo ongpuru Kristo bai baksa norok phobjakha pia a baptismo ongthani Kristo no kuthini muthangai tisanai kaitor samung khlaima bai norok bo Kristo bai baksa tisajakha belai kono srai srai sing tuyo lobjakmani abo Jisu Kristo ani papni bagui kalvari kruso thuyoi phobjakmani kokno muitu khlaimase ebakhe buni thanio ang Jisu no poito khlaigya hinai sakiri mase ang tuyo lobjagui basamani abo Jisu Kristo somsokno mesenoi kuthino mesenoi basamani kokno muitu khlaimase omhaike ang Jisu Kristo bai thancha ongsugui bo thithani bo ang somsogo thikya bo thangai basa thaniu bo ang bo haino hai thangai basa phinai o sungsano yakarmani yagulobo ani phola haino hai suknao thangnani bagui thangai basanai o kokni sakiri mase abo ereng ya puila poito khlaimani puila bukha slaijakmani aboni yagolose tuyo tukumani abo uaitham ya waiburi ya uaisabaino sini kaitor kaisase poito bo kaisase te baptismo bo kaisase belai kono srai srai o baba tamono ba bujikha ang saimanya tabuk phaidi ma phano yakarnani kokno bosao
Kaya hanggakai ningle Hindu manusia ningle gian genang bahai dia uaitham subok dama bai dor mok kamai ma babu kamai thangba ma babu kamai thangba Khoroksa Christian tong je ang Christian ongkha aboni bagai ma phano ma khibika hwnoi sanai khoroksa pano kurui phunugui manglak elambagobo phunugui manglak phiaba omahai ma phale tongo sakni sajak sajlano Christian ongo hwnoi khibui rimani nugo Kathar elambago singno omahai phiringo ma phano agini slai tebo hamjaknani tebo borom rinani abobo kathang tongsani thei thangesini sakang abobo kathang tongsani se thiasini sakang se kathang tongsani ang kisisabo hamjagi manya borom riwi manya hinke thei thangui buino phunukmani sarimani abo bebakno tuyo kosokjak mangse Kathar elambago sijak tongo ipis berem tangdok botang tangsani simi tangbrui o sarerok ma phani kokno khnadi abo subrai nayo sini Jisu Kristo sini kaitor nayo ma phani kokno khnadi hinei nini ma phani kokno khnadi omono poila kara ganang dagima akara khe omahai abo baino bebagono nini kaham ongano phianing ohao dugui tongoi manono Kathar elambak belai kheno srai sai se ma phani kokno khnani ma phano borom rinani kabang ma kupulung khe sijak tongo Sing Jisuno poito khlaimani bisingti ma phano singtebo borom khlainani ringo ma phano singtebo hamjaknani ringo জীবনে বিশ্বাস থাকাই বংশর 정말 터보 마시 방kai 터보 안으로 사는 아니 24-25타 아스로모 부마부 파그르이 부마동고 부파그르 부파동고 부마그르이 부마부 파버리르미 거립난 피리 버리리고 기리 봉선은 버로 거르부스 피리 버리리 마음스는 버로 피리 버리니까 아니 랑바샤 안을 버리리고 안을 터고고 더르모 paltayo ni jono paltayo jono pucuk kok kana nai bedi bongso Ang saimanya bosakni rang baide na bunyi arni rangmanma baide buino subawi tong kok kurui kaham kok se subana se kok jasa klaipano subai tong thung phia Christian no subaya hini kok sake belai kheno wanao borni phai omahai bororok Fataro kisi sapano naisonja sengsar ha ganangoi Christian rokni subamano naisonke belai tolao tongnai aborok ning dulbuo sing dulbuya asikse ningle baba hinise bongsono subao phia single sadron poito khlanyirokse bongsono subawoi tongo subawoi thangnai hambai kaitor nono nakarthung